AC/DC. L'idée vient de la sœur des frères Malcolm et Angus Young, après avoir vu ce sigle courant alternatif, courant continu, sur un aspirateur, ou machine à coudre, et symbolisant ainsi l'énergie brute du groupe, Aerosmith. C'est le mot qu'écrivait dans tous ses cahiers d'école le batteur Joey Kramer après avoir écouté l'album Aerial Ballet d'Harry Nilsson, Alice in Chains. Ça vient du chanteur du groupe Slaughterhouse-Five qui a raconté qu'un employé de concert lui a dit un jour « Welcome to Wonderland » en référence à Alice au Pays des Merveilles, un personnage ici voulu en version esclave bondage avec des chaînes donc, Deep Purple. Sur une suggestion du guitariste, le nom provient d'un instrumental du pianiste Peter DeRose que jouait souvent sa grand-mère, Dire Straits. Ce coup-ci, c'est la situation initiale et financière du groupe qui a influencé son patronyme, traduction de situation désespérée. Foo Fighters. Le nom fait référence aux phénomènes paranormaux aériens signalés par des équipages lors de la Seconde Guerre mondiale, élément fondateur des ovnis dont le chanteur est fan. Iggy Pop. Le prénom de son pseudo provient de son ancien groupe de zik, The Iguanas. Son nom de famille ensuite, d'une connaissance à qui il ressemblait, Green Day. La Journée Verte est une référence à la passion du groupe pour la marijuana, dont les membres avaient alors une consommation très régulière, Guns N' Roses. Le groupe est la fusion de 2 formations, 3 membres de LA Guns et 2 de Hollywood Rose. Ne manquait alors qu'un hand pour les réunir, Kiss. Proposé par le chanteur lors d'une promenade autour de New York, le nom est un clin d'œil à l'ancien groupe du batteur Lips, lèvres en anglais. Led Zeppelin. Le batteur des Who, que le guitariste Jimmy Page essayait de recruter, lui a dit que son projet s'écraserait comme un zeppelin de plomb, a lead Zeppelin. L'expression évoquant normalement a lead balloon. Pour éviter des soucis de prononciation et connotation avec la drogue, le manager fera retirer la lettre A, Motorhead. C'est le titre de la dernière chanson écrite par Lemmy avec son précédent groupe et désignant un addict au speed, drogue que prenait justement le chanteur et pour laquelle il s'était fait virer de celui-ci, Muse. Nom inspiré par un habitant de Tynemouth, en Angleterre, prétendant qu'une muse devait voler au-dessus de la ville pour qu'autant de ses habitants se consacrent à la musique. Oasis. L'inspiration vient d'une affiche de tournée des Inspiral Carpets dans la chambre des frères Gallagher, mentionnant la salle Oasis Laser Center de Swindon, en Angleterre. Pearl Jam. Le bassiste voulait un nom se basant sur le mot Pearl. Eh bien, c'est un concert de Neil Young qui complétera la suite. Pink Floyd. C'est une référence aux bluesmen Pink Anderson et Floyd Council, rappelant l'importance du genre dans la fondation du groupe. Queen. Freddie Mercury y voit plusieurs avantages. Un nom court, donc facile à retenir, pompeux, irrévérencieux envers la couronne et signifiant homosexuel en argot britannique. Radiohead. C'est une référence au morceau Radiohead, écrit en 2 mots ce coup-ci, du groupe Talking Heads, Red Hot Chili Peppers. Le nom est censé transcrire les sensations produites par certains films coquins, comiques ou d'action. R.E.M. L'acronyme signifie en français mouvement oculaire rapide, l'activité intense des yeux durant la phase de sommeil paradoxal. System of a Down. Nom tiré d'un poème du guitariste, Victims of a Down, le mot Victims ayant été supprimé au profit de System afin d'être moins glauque et plus proche alphabétiquement du groupe Slayer, leur héros. The Beatles. Un pote de Lennon a suggéré Beatles avec 2 E en hommage au gang du film L'équipé sauvage. Le groupe remplace l'un d'eux par un A, donnant un mot valise entre rythme, le beat, et Beatle, scarabée. The Cure. Le nom Easy Cure fut d'abord choisi d'après une chanson écrite par le batteur avant que le chanteur ne le raccourcît quand le groupe devint un trio. The Doors. Patronyme tiré du livre The Doors of Perception d'Aldous Huxley, dans lequel l'auteur raconte ses expériences narcotiques et dont le titre est lui-même inspiré d'un vers du poème Le mariage du ciel et de l'enfer de William Blake. The Offspring. Traduisible par progéniture ou descendance, leur nom est tiré du titre du film de série B, The Offspring, They Were Born to Kill, The Rolling Stones. Choisi par Brian Jones, l'expression est tirée de la chanson Rolling Stone, mais sans la lettre G quoi, du bluesman Muddy Waters. Rappelons que le genre reste quand même l'inspiration du groupe. The Smashing Pumpkins.
Le chanteur aurait fait un rêve dans lequel le bassiste de Kiss hurlait « Joe Strummer is a drunk and smashing pumpkins ». Soit donc, le chanteur des Clash est un ivrogne et fracasse des citrouilles. The Who. Le guitariste et un de ses potes ont cherché toute une nuit quelle blague pourrait servir de nom, envisageant Nobody, The Group ou The Hair, avant de se rabattre sur celui-ci. U2. C'est une référence à l'avion espion américain abattu en Union soviétique quelques jours avant la naissance du chanteur, avec pour avantage son homophonie pouvant signifier vous aussi ou vous deux. ZZ Top. Les membres admiraient le succès des bluesmen B.B. King et ZZ Hill. Rejetant ZZ King pour sa trop grande ressemblance, ils se sont dit que le King est au sommet, soit donc au top. Merci d'avoir suivi ce nouveau hors-série estival. Allez donc faire un tour à la boutique, j'en avais pas encore parlé mais il y a une grosse surprise. D'ici là, portez-vous bien, à la semaine prochaine.